Мацал бал арба, мархий баттахь. Комментарий ма еш. Хьовса, зударий. Хьада. Вай гӀен хьан ца ло, нах ло. Баба, бо, нах бо. Сен гӀайна бегге да. Аха, хӀун ду Эвтара? Эвтара, Эвтара, хаза погода, дика-дика хир. А, газ муха ду шу? Газ чӀогӀа ледара ю, боху. Ледара ю. Тахана юьртда. Мархий баттахь акхар хьаяйтахь, Делан къинхетам хир бу церан, ца яйтахь, тӀаккха. Дала тахана вистхир ву шуна, ву шуна юьртда, тӀаккха. Дала мукъ лахь. Амма хьан вистхир ву, ладугӀур ду кхо сахь. Дала мукъ лахь. Мархий баттахь акхар, мархий дас деношкахь хир чӀогӀа дика дара. Ца хилахь, хӀун дийр ду? Хир. Дела реза хила, ала, алсам хир дара цара. Ела, ара, уьш вар. Ара, вай нюха мила аьрру агӀо? Аьрру агӀо, я Юсуп-Хьаьжа ву. Вуй? Да, зуда аьрру ву я? Ха, ха. Ялур йош ву. Тема, я зери, я елари, хӀу ду хе? И хӀокхун бехк бо шу ма дац. Да. Цигахь ду ша даги. Салам, муха могушалла? Могушалла шен яц. Пенси хир, дала гӀуллакх ма ХӀара ахчанаш бен шайн гӀен хьабагӀар цхьа. Вайн тахана, юьртда иштта къамат вистхуьлуш газ хьокъехь. ХӀокху шина кхаа денна дацара. Жимма вайн маршаллахьа йолу кибарчигара иза ара обращение ю цигахь. Шу долчохь муха ду газ гӀуллакх? Тхо долчохь? ХӀаъ. Тхо газ йоцу. Хьуна муха хетар, кхаа дийнахь мукъане марха дастийча гӀули хетарий хьуна? Оцу нахана хераш тухьарий цара, тӀаккха хетар вер ву. Кхо де ма хьовхара, Ӏана даьлла, кибарш еш берш совцахьарий, нахана. И мехала совций ала? Шайн хехко йиш йоцуш Ӏаш ду-кх вай, хьуна хьайна хаьа-кх, оха эс юккъе. Дала берт шаьш лелочу ма дойла цара. Тахана гойтур йолуш ю хӀара, юьртда вистхилла цига, амма вистхилла, ткъа иштта нах вогӀу хьожуш. Цара вистхилла ца вогӀу. Олуш дерг хӀун ду аьлча, гой хьуна, и насос эцна, шена чу вуш ерг хьан лур лачкъа санна ду-кх иза хьахетарехь, иштта боху амма да. Да, ду. Догар ван юьрташ ерг юьрт ца кхочуш. Иза элира юьртда, где-то 10 дийнахь болх бу боху цу тӀехь. ХӀинца цо хезар ду шуна. Делахь кхин 10 де тӀе тухур ма дара вай, 20 дийнахь вукхуьлхьара. Дара, дара, дара. Делахь массеран лаам ма бу аьлча, газ хир яц те аьлла, хӀунда аьлча хьуьнах бахча дечиг хьадоккху. Хьуьнах ван йиш яц. ТӀаккха массо а хӀума газ лелла ду-кх вай. Шайла а бигаш, штрафаш етташ, хьийзий ца вийца. И ду, и ду. Дечиг. И сакхайоьхуш йолу дечигаш. 150, 300 долуш дечигаш ю, и шалкешка ю. Вот это, хӀун дика хаьа, оцу хьаннаш дерг хӀинца. Вай я башхалла йолуш охьа а етташ, уьш хилча, кхунах кхио хала хир ю-кх вайна уьш. Вай тӀехь долчарна хир яц-кх иза. Юххош лаьтташ ю-кх иза. Вукхара тӀехӀиттина ерриг чевнаш ю массо а эцу пепнаш тӀехь. Охьакхоьхьуш долу пепнаш 50, 300 шо долуш поппа бу массо а охьабахьаш берг. И масса шо даьлча кхуьур ду уьш, кхин а хӀинца вайна тӀаьхьа догӀучу Ӏоьрнаш кхуьур ма дац уьш. Да, ма ду. Иза Ӏама дара, вай хуьлийчохь мехаш кхуьйсуш нах дукха боху. Иза дукха нах, жалобаш доккху, дукха вай. Юьртдас элира, меттиг билгалъяьккхина, билгалъяьккхина меттиг кхиссахьара, нехаш дика хир дара бохуш. Оцу агӀор муха дара? Сакет охьакхуьйсуш ю цара, уьш керта хьаьвсаш дерг. Дела дӀа ма йохкуш, хӀокхуьнан дӀадехьа валахьара аьлча. Хьан хӀун бала бу, хӀей воккха стаг? ХӀокху кегий зударша. Зударий аьлча, йо, еша. Хьан хӀун бала бу, хӀей? ХӀей воккха стаг. О, хьан декъий ца юхку? Нисса юьхь-дуьхьал юхкуш йолу цаьрга. Хьажа хьан ма кхоьхьу керта? Нисса юьхь-дуьхьал охьаюхкуш йолу. Мухьаммад, хӀокхузахь мел волчу нехий, зударий, могуш боцчерий, массерий дехар ду-кх и газ, и йовхо юучунна. Кхаа дийнахь мукъане а боху ас, цкъа шуна марха дастийта, юха дӀа дийр вай. Кхаа дийнахь и марха дастийта алийша, хьо мискача. Хьо Ӏай бита алахь нах. Хьо Ӏай бита алахь нах. Хьо йолу дийцал собар делла цкъа, цӀе хӀун яра? Сан цӀе Хьазан ю. ТӀаккха дийцал хьо интернат йолуш лакхахь. Интернат йолуш лакхахь ю, тохка марха до лоцуш суьйранна дӀаяьккхина газ гина яц, хӀинца чо кхаьчча. Пхи шо хан меттахь волу, хӀинца 6 шо ду тхан цӀийнда меттахь волу. Деле пайхамара дерш къахетий, Бусурбанаш шайн кийрахь елахь, шайн кийрахь елахь, и газ яийта алийша цаьрга. И хьун хӀаллакъеш дахкар, и цхьа хьун хӀаллакйина бевлла массо а. Оцу нах хӀинца 200 туьма долчу цхьа дечиг луш яц. Даздина дечиг, чӀогӀа даздина. Даздина дера. Дехар дара, Деле, пайхамара деш ала цаьрга. Дехар ду ала, газ хьаяийтахьара ала. Делахь вайна хьажал, газ тӀехь беш болх бу цара хьадисехь, иттех дийнахь долу бехк соцуш йолуш тӀетосуш ю уьш. Но иттех дийнахь церан саца йиш хир яц бакъдерг, чу цара шаьш девр дац бах, селхана девр дац шаьш бах. Хаьа суна, аьлла цара иштта. Но марха дастийта йиш хир ма яц церан, яри, дика. Дера хир яра, церан хир яра, хӀокху Чермо юкъера церан хир яра. Дера со. Ойла беш. Август 15 хир ю аьлла яра и газ. Хьовсал, вайн газ хилийта боху. Газ дацара кхин цхьа хӀума дара. Газ дацара кхин цхьа хӀума. И цхьа пенсиш дацара, цхьа добавкаш, цхьа шен хенахь хьан ца луш, оцу ара цхьа вуй шу иштта цхьа проблема яхкина? Ткъа пенси дац? Нет, пенсионерш боху шу. Оцу детский дай цхьа тӀе ца луш, хьан ца луш. Не, кхузахь хир ма бу? Хьан ца луш, хьан ца луш. Муха ду? Балхана реза дуй шу? Казбеки зуда ма яц кхузахь? Иштта мара почта вай юьртахь кхоъ хила езаш хилча атта хир дарий? Иштта латта дийр дан дацарий? Дац. Тахана гойтуш шу шуна хьовсуш, вай мес. Кхоъ хилчи, кхаа стоьла тӀе хаийна, кхаам хьаделчи цхьатера хир дара иза вай чохь. Ну, аса всё равно вай юьртахь. Болуш ма бу цу чохь. Юьрт йоккха ю, лахахь школа йолчохь еш ю иштта. Шен-шен уровень участкашка дерг баккъал дика хир дара. Иштта дика хир ду. Кхечерчашка сан бахьа я? Делахь хир дара. Да, вона, вай теш ду, и хир ду. Кхечерчашка по буквам шен-шен участкашка луш ду. Пенси ду, безработный ду. Нах Ӏийзар ду.